တရားကျင့်ခြင်း သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါအများတို့တတွေ မကျန်းမာခြင်း ဖျားနာခြင်း အစရှိသော ရောဂါဝေဒနာ အမျိုးမျိုးတို့မှ သက်သာပျောက်ကင်းနိုင်ကြစေရန် စီတန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာ ရှေထားကာဖြင့် ဂိရိမာနန္ဒသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimanando ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca. Āyasmā bhante Girimanando ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimanando tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Tasse kho tvaṃ Ānanda Girimanandassa bhikkhuno dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panidaṃ vijjati yaṃ Girimanandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasambheyya. Katamā dasa? Nissasaññā, anatthasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbalokānabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Rūpaṃ niccaṃ, vedanā niccā, saññā niccā, saṅkhārā niccā, viññāṇaṃ niccanti. Iti imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anatthasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyā anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā dhammā anattāti. Iti imesu chatthu ijjhatika bāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda anattasaññā. Katamā cā nanda asubhasaññā? Idha nanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhampādatalāṭo kesamattaka tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāru aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda asubhasaññā. Katamā cā nanda ādīnavasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: Bahu dukkho kho ayaṃ kāyo, bahu ādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ: cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo cittarogo khandharogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo kaso sāso pīṇaso daho saro kucchirogo mucchā paggaṇḍikā sūlā vidusikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro taṭṭhukaṇḍu kiñcunakhattha viṭṭhisikhā lohitaṃ pittaṃ madhumeho asā pīḷakā paggaṇḍalā pittasamuṭṭhānā ābādhā semesamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utupaриṇāmajā ābādhā visamaparihārajā ābādhā opakamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇṇaṃ jigacchā pipāsā ussāro passavoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda ādīnavasaññā. Katamā cā nanda pahānasaññā? Idha nanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādhivāseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nādhivāseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādhivāseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannuppane pāpake akusale dhamme nādhivāseti, Pañcahati vinodeti byanti karoti anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatā nanda pahānatiññā. Katamā cā nanda virāgatiññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti patiṭṭhatiṃ sikkhati. Idaṃ dantaṃ idaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda virāgatiññā. Katamā cā nanda nirodhatiññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti patiṭṭhatiṃ sikkhati. Idaṃ dantaṃ idaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda nirodhatiññā. Katamā cā nanda sabbalokānabhiratātiññā? Idha nanda bhikkhu ye loke uppādānacetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā taṃ pajahanto viharanti anupādiyanto. Ayaṃ vuccatā nanda sabbalokānabhiratātiññā. Katamā cā nanda sabbasaṅkhāresu aniccātiññā? Idha nanda bhikkhu sabbasaṅkhāresu adhiyati hārayati jiguccati. Ayaṃ vuccatā nanda sabbasaṅkhāresu aniccātiññā. Katamā cā nanda ānāpānasati? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā assasati, sato vā passasati, dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assassanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passassanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, Pataṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ padakkhitamīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī attacittamīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī padakkhitamīti sikkhati. Abhippamodeyya cittaṃ attacittamīti sikkhati. Abhippamodeyya cittaṃ padakkhitamīti sikkhati. Samādaheyya cittaṃ attacittamīti sikkhati. Samādaheyya cittaṃ padakkhitamīti sikkhati. Vimocceyya cittaṃ attacittamīti sikkhati. Vimocceyya cittaṃ padakkhitamīti sikkhati. Aniccānupassī attacittamīti sikkhati. Aniccānupassī padakkhitamīti sikkhati. Virāgānupassī attacittamīti sikkhati. Virāgānupassī padakkhitamīti sikkhati. Nirodhānupassī attacittamīti sikkhati. Nirodhānupassī padakkhitamīti sikkhati. Paṭinissagānupassī attacittamīti sikkhati. Paṭinissagānupassī padakkhitamīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Tassī kho tvaṃ ānanda girimanandassa bhikkhuno imaṃ dassassi ñāpasiyāti. Dānaṃ kho panidaṃ vijjati yaṃ girimanandassa bhikkhuno imaṃ dassassi ñāsutavā so ābādho ṭhānaso paṭipaṭamphiyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imaṃ dassassi ñā uggahitvā yenāyasmā girimanando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmato girimanandassa imaṃ dassassi ñā abhāsi. Atha kho āyasmato girimanandassa dassassi ñā sutavā so ābādho ṭhānaso paṭipaṭamphi. Uddahi cāyasmā girimanando taṃ mā ābādhaṃ. Tathāpahīno ca panāyasmato girimanandassa so ābādho ahosīti. Girimanandasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ ဤဂရိမာနန္ဒသုတ္တံ တရားဒေသနာတော်ကို နာယူကြည်ညိုကြရကုန်သော တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ ခံစားနေကြရကုန်သော မကျန်းမာခြင်းဖျားနာခြင်းအစရှိသော ရောဂါဝေဒနာအမျိုးမျိုးတို့မှ လျင်မြန်စွာသက်သာပျောက်ကင်းနိုင်ကြပါစေ။ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ မကျန်းမာခြင်းဖျားနာခြင်းအစရှိသော ရောဂါဝေဒနာအမျိုးမျိုးတို့မှ သက်သာပျောက်ကင်းနိုင်ကြစေရန် စီတန်တမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှေထားကာဖြင့် ဂိရိမာနန္ဒသုတ္တံ ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။